Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 16, a tang 29 pan 33na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah eite thuman thutak i theih nading, tua thuman thutak i nuntakpih nading, tua thuman thutak i nuntakpihna ah haksatna, gentheihna tuamtuamte i phulkha ding a, ahi zongin tuate eite in ah i thuak zo ding hi, i kantan zo ding hi. Topa Jesu in ah hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi, ci-in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah eite hong hanthawn hi. Tu-in ah Topa Jesu gimthuak ding hun hong nai ta hi. A nungzuipite in ah Topa Jesu tawh a omkhop ding hun uh hong tawm tektek ta hi. Tua munah Topa Jesu in ah bawlsiatna, gentheihnate a thuak madiak in ah tuni-in ah nungzuipite in ah Topa kiangah bang hong gen uh hi hiam? Tu-in ah kote in ah na khempeuh ka thei khin uh a, kuamah in nang dot nading thu nangawn kul lo hi, ci-in ka thei ta uh hi. Tua ahih manin nangmah in Pasian kiang pan hong pai na hi hi, ci-in kote in ah ka um uh hi, ci-in ah nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah hong gen uh hi. Cihnopna in ah Topa Jesu pen vantung pan ah hong kum Pasian Tapa hi, Pasian kiang pan ah hong pai hi, amah in ah thuman thutak hi, nuntakna hi, lampi hi, ci-in ah amaute in ah tuni-in a upna uh hong pulak hi. Tua upna tuni-in ah eite zong i neih ding kisam hi. Tua Topa in ah eite adingin ah gim hong thuak hi. Tua Topa in ah eite hong tankhia hi. Tua Topa in ah eite hong it tawntung hi. Tua Topa sung bekah thuman thutak om hi. Tua Topa sung bekah nuntakna om hi, cih thu tuni-in ah eite khat ciat in i up le i san ahi hi. Tuni-in ah nungzuipite in zong tua upna hong neih tak ciangin, Topa kiangah hong pulak uh tak ciangin Topa in ah bang gen ahi hiam? Amaute i upna in ah theihna ciang bek hi lo-in ah a nuntakpih lai ding Topa in ah hong deih hi. Amaute i upna in ah theihna ciang bek ahihna thu tuni-in ah Topa in ah hong genna ah, note kikhen thangin na inn ciat uh ah ciah kik in, kei guak nong nusiat ding uh hun hong tung ding tham loin tu mahmah in hong tung khin zo hi. Ahi zongin kei guak bek ka om kei hi, bang hang hiam cih leh Pa in kei tawh a omkhawm hi, ci-in ah Topa Jesu in ah ama i hihna na gen hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin i nuntaknate sungah i seh i bawlnate a daupai hun tak ciangin ahi zongin, kidemnate, kimawlnate ah gualzo in ah i om hun tak ciangin ah ahi zongin, nasep hoih nasep phate ngahin, sumnu sumpate muhin lawhcing in ah i om tak ciangin ah ahi zongin, damlohna panin ah damnate i ngah kik tak ciangin ah ahi zongin, Topa tungah lungdam in ah Pasian i phat hi. Ahi zongin i nuntaknate sungah haksatna, gentheihna, pampaihna, khimsingte i tuah tak ciangin eite in ah bangci dan in ah nungta i hi hiam? Tuni-in ah nungzuipite in ah Topa Jesu thu thei uh hi. Ahi zongin tua thuman thutak a theih uh hangin a Topa gimthuak hun tak ciangin a Topa nusia in ah taisan uh hi. Tuni-in ah Topa in ah bang gen hiam? Ama nungzuite i taisan ding thu Topa in ah genkhol hi. Nong nusiat dik uh hun hong tung ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah amaute i nusiatna hangin, amaute i pampaihna hangin, amaute i cihtak lohna hangin Topa in ah lainat in ah amaute ka nungzui hi nawn kei uh teh ci-in ah nusia tuan lo hi. Amah in ah a tawp dongin ah it veve hi. Tuni-in ah eite Topa bangzah ta in ah nusia in ah, Topa kiang lam panin ah a gamla ah taisan in ah, Topa i thu le late kitheih mawhbawl in ah, hoih lohnate le mawhna sungah i kidiah hangin Topa in ah eite hong it veve hi. Singlamteh tungah amah guak a sih ding ciang dongin ah nungzuipite in ah nusia in a om hangin Topa in ah amaute adingin ah a nuntakna piakhia veve hi. Nungzuipite le mi tampi takte in ah Topa nusia in ah, bawlsia in ah a om hangin Topa Jesu in ah kei guak bek ka om kei hi, Pa in kei tawh omkhawm hi, ci-in ah na gen hi. Tuni in ah Topa tawh eite i kigawm khop ding, tua Topa up bangin ah eite in ah i up ding, tua Topa upna pen eite i upna i hihsak ding, tua Topa i upna tawh eite i kipumkhat ding tuni in ah Topa Jesu in ah eite hong zawn ahi hi. Amah tawh singlamteh i puak ding, singlamteh lampi a teel upna i neih ding. Bangzahta in ah pampaihna, nawlkhinna, lungzinna a om hangin ah tuate kawmkal ah upna a nei tawntungte i hih ding. Nitang lo in ah khim zing in ah meipi in ah a liahcip hangin ah nitang hun hong tung ding hi. Ni om lai hi. Bangzahta in ah khim zing in ah haksatnate a om hangin ah Topa itna in ah tua khuazingte pailet in ah khuavak hong tan ding hi cih upna i neih ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi, ci-in ah eite tuni tha hong pia hi. Tuni in ah Topa itna tawh bangmah in ah eite hong khen zo lo ding hi cih Misiangtho Paul i up bangin ah upna nei in ah eite up Topa in ah eite tawntungin hong ompih a, hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi, ci-in eite tha hong pia tawntung ahih mah bangin, amah mah bangin, amah tawh tonkhawmin, amah tawh singlamteh puakhawmin, amah i thu sungah nungta in i om leh eite in ah amah tawh kibangin leitung a zo zote i hi ding hi cih lungmuanna tawh i nisim nuntaknate a kalsuan i hih theih nadingin ah hanciam ni.